Makkedai pa hikmah. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. Ibaca ko pura issa ka-41 nappa itutu, motopi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan al-ma. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinunge, warrungi nappa mupinunga sesana mupittikangi okko matanna, massuni tu ko pura. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Ya ko de tapalai, talabani Quran ya tabaca, nappa pura tawarrungi okko wae, nappa tapinunga, nappa tapittika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ini kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de naganggu ki jing. Iya mi narekko de tasampai lappa bawammi, makkeda wa radda sanga seta-setang bolana, bali bolana nananu yang kasa kami memang iyo na yanu laloi, madosani. Ah, nakatau makko tanre na bata-bata. Ini, itu kan. Degaga alasanna tau nalena mi malasa. Ini tappunnai agaga narekko de natappunnaiwi. Salama tappunnai mopa depa tappunnaiwi. Itu istilahnya gurutta. Maka de ko mappunnai mopi berarti depa mappunnaiwi. Berarti waramparang iko iko punna depa tu mappunnaiwi. Tapi yakko mabbereni muassidakkanni, dena mappunnai, mappunnai itu. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak dega duina pabbaine. Mau pegawai sara ko engka monro matoa de na pabbaine. Lai pasiruntu bawa te ijodohkan pada ko to bangun 10 masigi hadis itu. Nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanganna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Itu empe mengurus-ngurus itu jabatannya makaja tu, Pak, matanre apalagi. Tapi nasai napuji ko yan, padahal dero. Itu. Tapi ternyata si canring iya he, bettuanganna tau ipasisumpung. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء ومن في الأرض والبحر وكلهم معززين جميعا. الفاتحة. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Jadi, iya kesempatangnge berkaitan nasaba iyaro macawe uleng Muharram. Jadi, esso Araba, minggu pema, tamani siddi ompona Muharram, tahun baru Islam, tanggal 19. Jadi, iyaro amalan melo upangoloangengngi, Paddissengeng berkaitan sibawa uleng Muharram. Nasaba iya ko labe pi nappa yaccerama makkedaki, "Oh, labe ni." Itu. Jadi iya ko yaccerama memenni, jadi untuk menghadapi itu, itu yang terbaik. Engka siddi riwayat ulolongeng rokko kitta'na tau panritae, al-hadis au kama qal, makkeda, nanigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi dua to. Jadi nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram, pada iyatu tauwe narekko mappuasai 50 taung ettana, puasa sunnah. Tapi sitongenna ini diperdebatkan ulama tentang kesahihan hadisnya. Makanya makkedaka al hadis au kama qal. Apakah ini hadis atau hanya perkataan ulama? Nasaba iya ko keistimewaan-keistimewaan pahala yang besar itu memang kadangkala hadisnya diperdebatkan. Iya. Jadi dalam rangka fadilah amal, keutamaan, silahkan berpuasa. Jadi, idi melo e mappuasa ko magalaki mappuasa, tapuasangi. Jadi, cappa'na uleng Zulhijjah berarti hari Selasa. Pammulanna uleng Muharram berarti esso Araba. Jadi, duangngesso. Kemudian nadapi matu 9 Zulhijjah, 9 Muharram dan 10 Muharram. Sebenarnya itu mappammulai siddi lettu 10 ko tulle mappuasa makanja. Makanya disebut walayalin asyar. Jadi itu ko agamae, tellu tu aga-aga 10 mana pertama. 10 pertama bulan Zulhijjah itu istimewa. 10 pertama bulan Muharram disebut dengan hari Asyura. Kemudian 10 pertama di 10 terakhir di bulan Ramadan. Jadi, iya ko 10 namatu makkedaki di hari Asyura. Iya tu makkunrai ko nadapi hari Asyura mareppa, mabbalanca. Melli passero, melli pattapi, make rupanna. Sebenarnya maki, Pak, iyaro aserana Muharram sibawa 10, iyaro 10-na sitongenna Muharram isunnakangi mappanre. Iya ko haddesa assa, makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, padai narekko napanre iya manenna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi siaga eganna selleng iya okko ilalenna lino, makkuatu appalanna ko to massidekka di 10 Muharram, bersedekah makanan. Iyanatu ampai idi ko nadapi 10 Muharram mappeca ki to. Na mappeca te to? Iya, mappeca pitung rupa. Dena marigaga. Dena marigaga itu angka 7 kan alasan nuangeng mi tau itu. Istilahnya sengnge sennuangeng, iya kui pabbasara i tafaul. Kui pabbicara ogi makkeda sennuangeng. Iya sengnge tafaul, lailiseriwi siddie aga-aga nancaji paddoangeng. Jadi daripada degaga maknana, diberikanlah makna. Makna itu menjadi doa. Iyana riaseng tafaul, sennuangeng. Yako makkedaki tu massennu-sennuangeng berarti tafaul. Iyaro Aisyah narampe matoi makkeda anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyatu Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Sehingga hampir semua benda-benda yang dimiliki Nabi itu ada namanya. Untana nalengaseng, kemudian pedangnya dia kasih nama, sandalnya juga, kucingnya Rasulullah dikasih nama. Itu sennuangeng. Jadi sunnah hukumnya itu. Jadi iyaro idi tomatoatta, nalai sejarah, tapi mega de napahangi. Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senne, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, Makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasenni iyaro bulu bellangnge makkeda kuro taggesso, de nokkoro. Itu kok itu. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu. Ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisai dena nagenna, isuroi pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuroi pegai waena. Nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Iyako engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja natappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau demi gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yo pu idi mega e, ko engka nawarra pulu bolotta 3 kilo, iya manna ro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka tau wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh makanya, pitung rupa makanan di dalam okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mapeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? Deje nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pak, iya peca e cedde modalana, namasawe. Enang ka werratta sitengnga litere, napaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wai nanre ni 10 to itu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, mi dena siaga. Ka makkiro. Iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. Deni suroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asie ko isuroi mappanre, maddareke. Pak nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji dena marigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pamulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yo pi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. De to na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre anak na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, maka de na peca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani nengka haddese'na Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Iyana ti ampai makitanga ka manre, asenna paccala. Acara makai garupanna, makanya Nabitta ko limang rupa ni anre we sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi, engka memang to kaitanna sibawa haddese'ero. Jadi, iya aja tapasigaru-garuan rea. Pa, iyana tu ampai tau matoa riolo, natti-atti pasigaru-garu anre, kada musilalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu, majana sedding. Gitu kan begitu. Ede nawedding. Pa iya tu anrewe normalna sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tuli manyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na watange tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang na ka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari nipake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna to matoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppe, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanja'na, cuma idi kesalahatta, ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah, aja to minung, anre wani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat tu. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mi tu pabburana sitongenna, ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengah jam purata manre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inung laloki. Passulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah tanre. Nah, untinaro nakkeda tomatoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. To, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, iya, makkiro. Tapi iya ko ukurang paggalung manre, de na pitu timpu. Iya na pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu kilalanna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka na ibutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maji nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre. Pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, de na tabbukka pintunna langi, ko de na salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doangeng na de mo salawa. Okkoni napahang tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo masalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wa pale bahasa Arabna, assalawat wani makkeda, "E Puang, tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, na wedding mappasalama lokko ria." Anreni, iya mato tu bettuanganna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni ranaka. Kan begitu. Iya mato tu paddoanganna, tapi engka to matoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na, pura iyaro, nappa manre. Iya miko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun temurun. Itu musalsalah namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu, kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iya tu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iya tu minung pattungka e bismillah. Yopi di ko to minum, maderri ciceng itongkan na selesai. Tuh, kalau atau minum, Pak, de na tatutu sumpanna, tiga ro de pada makan. Madakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minum, itu barakahnya itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit tokko atita untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minum makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemeki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemma, nibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa situ mabbismillah, nappa sinung, jadi pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabage tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi akkatellu nemma. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim. Nappa si nabage tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabage tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai. Tania na hadis ani, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bage tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Ya. Kata tapalakmu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapalak di? Ah, iya. Ya, aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiangnge. Ah, de namarejji massempajang. Iya, pangka tu tau namelo tama tu tappa matana alena. Wah, manu sedding manu dareke paga. Gitu. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya harus sikiri. Jadi idi mani ke kami tapake. Gitu. Iya, yang penting tenai rumah pasti taru-taru. Nah, itu. Iya, ko to minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega buat dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega ibacangi Fatihah ke 41 nappa ipabbenni. Ipabbenni wi. Ibaca ko pura Isya ke 41 nappa itutu, moto pi ko subuh nappa inung. Puraki massempajang subuh ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, okko tasi e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa ibaca Fatihah, nappa jumpa, nappa sicuru ibaca ayat kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curu ki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca ayat kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na to moli paruqyah. Pak mega je bita paruqyah makkokkoe nissamana setang. Iya. Mangka paruqyah ne nissamana setang nasa sisabbu setang maccuri yakin rumana mulolongeng. Ini yang jadi masalah, Pak Bu. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu paruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nakakong ke paruqyah maderri tong kanakna de nulle kalumamaiwi, Pak, maka de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu makkabale. Pak, pada idi maka de ko ambo'na padiri ka iyo, guruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau tama-tama makkeda haja na molli ka baca sa'alabano ko korako demo apa lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, warrungngi nappa mupinunga sesana mupitikangi okko matanna, massuni tu ko purai. Ya banna tu mubacangi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna ribacangi cicang, ya ko de tapalai, talabani Quran tabaca, nappa pura tawarrunni okko wae, nappa tapinunga, nappa tapitika matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu. Aja na anu sigetta-getta siba setang. Mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu. Ciddi mia, ciddi mia jing na 10 to de nulle kalai. Maka ada sisa bujina de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya. Jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya, ko engka aju melo tebba na maraja makkeda, itu lisserre bulu-buluku ku maddeppe ka, lo poda, makkeda de ko kutu. Meka lega itu jung kero aju munri lete-lete kolo-koro. Kan pada mati idi itu, Pak. Maka je ko bongka bola yonroi nappa na tettai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Na injo na tau. Na makkiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, ya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, makkeda bampa bani tona. Wettai jolo tona makkeda meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade memang kero aju munri lette. Baja pita tabang, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ku idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Na tu nengka tau makkeda reddaseng, sitongenna de nareddaseng, idi redda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to me matinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampa yonrotta. Iyana pura tasampa tonri liu, de nagangguki jing. Iyami narekko de tasampa lappa bawammi, makkeda, "Wah, raddasangnga setang-setangi bolana, bali bolana nananu, yang kasar kami memang iyo na yanu laloi, madosani." Ah, naka tau makko tanre na bata-batana. Ini de gaga alasanna tau nalena mi malasa. Gitu, de toko ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi iyatu okko agamae pa engka, iyatu jingnge de na tatta nonroi, kengnge igattu tellumpenni na deni legga nonroi okko tu ilaleng. Care-carewe ku isessa ini pabbenni nonroi. Iyatu korewengngi massu maneng iyatu pa melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mau tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tengnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna sue massu maneng mappoto. Sanse gere. Setang. Iya. Empai palla samaneng. Itu makkeda Nabitta tama ko massu yalena. Pak me abadikan. Itu. Jadi kadang-kala itu benar nggak makkeda de metto je gaga sisele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tania apa bawang wita nak dare namo stase mega to kacio-cio. Itu masselfie to pa tu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de napettu. Disidapi dalle ya matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi masukna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja to sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Ya tu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ya, bettuangenna macca matematika, macca, ya, mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah itu. Kemudian, jadi ya naronna tano to, tapi ko ya Pak Bu assidekkaki, sumbangi. Yang paling pokok itu assumbangi. Yaitu sunnah nako tu 10 Muharram, mappanre sibawa mappuasa. Nah, itu sunnahnya. Jadi appanreki, appuasa tokki. Nadapi matu 10-na Muharram, tappuasangi. Appuasati aserana, ko tullei. Sembilan puasakan, 10 juga puasakan. Ko tulle corona, mappammulai cappa'na uleng Zulhijjah, salah satu emang, tappuasatui siddinna Muharram, yaitu sama pahalanya, al-hadis kama qal, sama pahalanya kalau puasa selama 50 tahun lamanya. Pada ku 50 taung mappuasa sunnah. Nah, itu. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka, nasaba nilainya yang banyak. Iyaro ta amalkan makkero, Pak Bu. Amala-amala maponco e, tapi matanre appalanna. Itu. Maega. Apa engka tu kissana? Magi je mappanrena pokok, Pak. Engka tu kissana Nabi Musa. Iyaro Bani Israil, umma'na Nabi Musa kan tau macigau memang apa tau macca. Yaitu Bani Israil macca memang. Cerdas itu. Jadi, iyaro Nabi Musa diutus untuk Bani Israil itu. Jadi, iyaro Nabi Musa makkedai kaumna, "Eh Musa, podangi Puang Allah, Puammu," de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "podangi Puammu Musa, makkeda wolli illau bolae manre wenni." De, de, de. Onro kere-kere. Cai pa Nabi Musa. Semaneng kana nanyonyu puakku. Macai Nabi Musa, apa makkeda podangi puammu Musa, la undangi lao manre. Siaga anre nulle manre puammu Musa, lao passadiangeng maneng. Tau sogina Bani Israel ro memang panre, me panre puangnge, apa makkeda, "Ya to ako engkai puammu Musa meka mitai, maga modele'na, ampai meka panrei." Makkeda Nabi Musa, macai Nabi Musa. Onro caina Nabi Musa nasalai bawang, lao ko Bukit Tursina, apa ya to tu onronna Nabi Musa, ko mesi pabbicara puangnge, lao ko Bukit Tursina. Laoni Nabi Musa ko Bukit Tursina, macai. Macai Nabi Musa. Nappai lettu, tappai podangi ko Puang Allah Ta'ala, napodangi, "He Musa, magi nengka macaiko? Nengka ro atakku molli ka manrewe?" Makkedana tau de naberes iyaro Puang. Manengka nasuro ko lo manre punna de tanre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De Musa, podangi, melo ka hadere." Itu Puang Allah Ta'ala. "Podangi Musa, rewa ko podangi ko Musa," makkeda wenni pemeng, meka lo manre ko bolana. Wah, rewa Nabi Musa, napoda tongangi, naundang Bani Israel, naseng, "Melo engka puakku wenni pemeng manre." Passadia memeng anremu, bo mappammulai ele na passadia toina. Makkedai, iyaro puang nala Musa, apa makkedai, puanna Musa alena mappunnai sininna alangnge, mega ro nanre. Jaji napassadiangenni anre, iyaro Nabi Musa tuli mattajenni. Engka manaha tau matoa, tau matoa, mappake biasa. Tau kasi-asi kasi. Millau anre ko pannasue, de nialeng. Asa, wah, de nawedding manre patai makkokkoe. Depi ga puanna Musa. Purapi manre puanna Musa, napa ko wedding manre? De nialeng nanre, isuromi makkeda, "Lo mubali tauwe, lo muala wai ko kubunge, lo manu bali tauwe." De nialeng anre, madde yo nak tau matoae. Mattajengngi Nabi Musa sibawa Bani Israil. Ina lettu wenni degaga Puang Allah Ta'ala. Degaga masiri Nabi Musa. Sawe napakasiri ka Puang Allah Ta'ala. Lausi ko Bukit Tursina. Apa icawaini nasaddia pega Puang Musa pabballeanni, ha. Laui Nabi Musa Bukit Tursina tengah malam itu nangka. Makkeda, "Mape de talao Puang, naunatajeng tauwe. Pede de natu napattappari ka te," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pole ka Musa." Tapi de nalengnga tauwe nanre. Makkeda Nabi Musa, "Iya magana tengka, naseng engka tu tau matoa, pakeanna de namakanja, maka carepa alena millau anre mannasu mopi tai nillau anre de gemmalengngi." Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Musa. Iyako mupanrei atakku kasi-asie Musa, iya tu mupanre." Dari situ. Iyatu makkeda tau panritae, sitongenna tu ko tau kasi-asi mupanre, Puang Allah Ta'ala tu mupanre. Karena hambanya. Iyana tu ampai ko kui bottingnge ko mangacaraki, aja na je ni akkibuareng VIP. No? Kasiasa VIP. Ipassala nappa tau parellu koro, na pada-pada manemmui tamutta. Iya, pada-pada manemmui, de napada ko pajaba mengadakan acara, misalna makkeda acara kenegaraan, acara iya nangka napassala, me wajar ya ko mappabotting me aja naga VIP. Tappa pajijira bani kaderata. Wedding jaji tu donna tau kasi-asi tarima tu pajaba de tarima donna. Ya, kadangkala kan makkoro, Pak, menghargai. Pekko ni ko tau siasikolang, mancaji pejabat ni ciddi, mancaji anggota dewan ni ciddi, mancaji pak darat ni ciddi, natakko siruntu anggotana natama, pakkade podani kada taruki di Pak okkore, majani nyawana alena. Pak taniana bapak. Pekko ni. Tajari nyawana tamutta tu. Me apa ni atu makkeda supaya marioi maga. Iya, cocok ni mario ni tetama koro. Tapi pekko ni aro kota sibawangnge tama. Ini kadang orang tidak antisipasi, Pak. Makanya aku mangacara ki si rupa bawang onro. Ko tu aja nane ro makkeda wedding jaji me lampe paddoangenna iya tu, to kasi-asi tu na iya tu to. Itu yang penting saya sampaikan. Karena nasaba makkokkoe wita mammula muba siaro. Ipassala. Pada mero makkunrai makkokkoe engka siasa kelompok aga, kelompok emas. Poh, mabbulawang maneng. Wih. Pada toko ulawangnge berjalan. Iya, lasa manengi. Iya, deje ni ate-ate mabbulawang. Iya ko agamae nattemmi berlebih-lebihan. Iya, iya sengngi mabbulawang perhiasan. Ah, na makkona maridi maneng na alelena. Isinna mani de na maridi. Kasi makkokkoe. Wih, tuli makkalompo si wita iyaro. Makkalompo. Nappa pada mappoto napinro ko Facebook e. Tapi de to je na mariga bulawang moki, tapi aja na to taliwa. Yang biasa-biasa saja. Agama itu khairul umuri ausatuha. Sikanja-kanjana lao tangnga, sitengnga-tengnga. Aja na taliwa-liwa. Pak make kata makkokko pa taliwa-liwa. Nappi tatta malebbi de to. Perhiasan, cukup perhiasan. Aja na engka, engka toni ko tekkonna, engka toni ko kamana lala, engka toni tongkokang ulunna, engka toni ko lima, lima koni jokka to malasa na itu. Ega. Itu. Iya, tega. Jadi aja di tau pasetangnge aja na takkoro. Gitu. Ya ko engka ulawetta aja na tapi taladai. Pak de tu nai di mapunnai. Nomoro siddi pangai tu lala matanna makkeda kere gero nataro matu. Yang kedua ko mate lakkai baine monri metu malai. Pak masa gia nassumbangeng. Jadi tapakanjaki ya. Iya tu iya, agama itu makomi tu Pak. Iya mi tappunnai agaga narekko de natappunnai. Selama tappunnai mopa depa tappunnai. Itu istilahnya gurutta. Makkeda ko mappunnai mopi berarti depa mappunnai. Berarti warang perangi ko iko punna depa tu mappunnai. Tapi ya ko mabberenni massidakanni dena mappunnai, mappunnai itu. Agana mappunnai pahalana. Selama mappunnai kasara'na, de mappunnai appalanna. Tapi ya ko dena mappunnai kasara'na, mappunnai ni appalanna. Jadi pasisele pa tu. Itu umpo namo 10 miliar dita ko monro bami ko boleh de itu nakke apala mako bami itu. Tapi namo 5000 mi ko tassumbangang, itulah yang dapat pahalanya terus. Ini itu pasti dah kayak Pak de nappa tu. Termasuk Pak Haji yang membangun masjid seperti ini. Aja nana maballo ladde. Engka tau mabbangun masigi Pak Lau Wampareng. Kasiani masigi tabangun nasa lima ni ustaz. Kasian anggaranna iya. Nasa melo 9 miliar. Dakkuro gila daki. Bangkerroki, nasa nappa na tongka ustaz podanga bangkerro, daku iye, iya to mana. Bangkerroki, maka nama katosi, daku ite, ite, tanda nawai gare. Bangungi masigi 9 miliar. Tulle ga patatambai tappana tekko sideppen. Kemudian, bangun 9 miliar. Rogiki, seandainya ro 9 miliar, sapaki anak yatim, tau kasiasi de kasiga kemampuanna, tabagiangi di 50 juta, tasuro buka usaha. Nappa taleng ultimatum. Sininna keluargamu, wale moko di 50 juta buka usaha, tapi syaratna, lao maneng ko masigi mabbere jama. Penno masigi. Apa pasti lao nasa dega duita ko ditollo. Itu kan kira. Bangun masigi 9 miliar, de mubantu tau. Apa mubantu kata ko bangun masigi, de, tambah bami massempajang. Iyo, poko tau kasiasi bantu. Kecuali memang de paga masigi ta, de namarigaga. Bangun ijo masigi cidi. Kemudian cari posisi tampa maka doko cocok memang. Seperti ini kan cocok nasaba mabela lokor, mabela lokor. Bangun masigi. Engka masigi uruntu pa 50 mi meter perbedaanna. Engka masigi macawe ladde. Tapi iyaro masigi de to nawedding anu nasaba tamameti hadesa. Apa iya tu masigi e, wae diona nabitta. Tanah itu nonre masigi. Pak, iyatu wettunna dio nabitta, lari menre mi tu wae diona. Dena lari no. Itu Nabi dimandikan itu airnya lari naik. Bosi mani nappa no iyatu wae diona nabitta siaccorai wae bosie. Na kenro-kenro mitti wae diona nabitta, okko itu tabbangun masigi. Tania tu tanah sembarang nonro iya masigi. Ena tu nakkeda tomatoa riolo, tuo basi tu, itu haddesa. Masjid akan tumbuh di mana-mana. Tapi taseng makanja teppa na teko mega masigi de, madodomi. Pak de minulle mabbere jama, elo mabela mabbere jama, pai bangun masigi. Kato masigi, Pak, masigi Korea Utara, Korea Selatan. Makkokko engkana. Nasaba de namesi cocok pegawai sara, bangun siseng masigi. Itu beda gaga. Itu makanya penting. Makko masigi kita cukup seperti ini. Pelihara saja di dalam. De namaballo ladde. Kecuali makkeda, ko ciddi mi tau memang bangun, yo poko masyarakat kan de nanci masalah. Apa mega memang tu itu. Yo poko tau ciddi 9 miliar dina, naojami dina, katona masigina. Makanya ga masigi, kada kaja na sappani tau kasiasi, tabantui. Engka kalolo matoa de nanulle mabbaine, pak de gaduina, pabbaine. Iya. Pabbaine. Mau pegawai sara, ko engka monro matoa de na, pabbaine. Magai? We, lai pasiruntu bawang te ijodohkan, pada ko to bangun 10 masigi, haddesa itu. Jadi, ya ko engka tau itu ijodohkan, nassabari aro tauwe na madeceng, bettuanganna siala madeceng, pada ko to bangun 10 masigi. Itu mpe mangurusu-ngurusu itu jabatangnge makanja tu, Pak, matanre apalagi. Kebbi nasai napoji ko yan, padahal dero. Itu. Tapi ternyata si canring iya, he. Bettuanganna tau ipasisumpung untuk ipasiala. Nah, makkeda, he, melo ko yanu, nek murusuka ko. Kada, ba, urusumui, ya najaji bottingnya tu, te, itu pahalanya sama dengan membangun 10 masjid. De, makai ongkosokna ko to bangun 10 masigi itu. Pai, iko engka kallolo, apalagi pabbaine, weh, matanre pappalanna iyatu. Pak makkunrai ko Sidrap mangkoko liwa solina. De to ko tama na wettu, tama ni di. Hah? Siaga natama wettu? 19.21. Oh, de topa. Kemudian, nanap de topa na tette 10 jero. Oh iya, sampai 17. Iya. Iya. Jadi, iya tu ko gamai Pak makko tu. Jadi engka tu pahala matanre, tapi istilahnya de to sila da jamai na matanre appalanna. Iyanaro tasappa makkero. Termasuk, Pak, Bu, sempajang sunnah itu, maega ladde tu sempajang sunnah itu tinggi pahalanya. Ada sikir-sikir itu yang tinggi pahalanya. Tapi ya ko sikiri makkada paling malomo, dua tu istighfar siba salawat. Itu yang paling bagus. Cuma ko istighfar ki, aja takkada bang, astagfirullah, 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 astagfirullah. De, tapattungkai okko lanro aleta weddingnge mappigau dosa. Atau istighfar. Barakna matae sebelah kiri, bacangi astagfirullahaladzim. Ibawa lokkiro, po dosana mataku, astagfirullah, astagfirullahaladzim. Pak iya make gemmita status he. Iya. Iya, limae tu, limae, jaji bawa lokkiro. 50 mi lokko mata kanangnge, 50 lokko mata kiri, 50 lokko docili kiri, 50 lokko docili kanangnge, 50 lokko pikirangnge, 50 lokko timue, 50 lokko atie, 50 lokko limae, 50 lokko limae kiri kanang, ajewe, nappa seluruh tubuh. Apa iya tu istighfar e pallegga dosa. Iyaro istighfar e pada ko to massessa, iya ko to massessa na limanna wajujue macarepa, iyaro musika. Tapahani? Makkeda bami, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." De gaga pada ko maccuru bami kana menre mako kamu bicara pano ko allonna. Iya ko allonna macarepa, allonna musika. Ah, iya tu makkeda iya je matakku makai dosana, Pak. Tuli mika jili-jili, tuli monro ko tembok-tembok ya. Astagfirullah, astagfirullah. Iya naro. Iyana tu makkeda menghapuskan dosa. Kan pitu rupa tonrona dosa tama to. Dua lima, dua aja. Apa? Lima, enam, tujuh. Engka to nabagemi, aje ciddi, lima ciddi to, ulu, doccili, mata, timu, sibawa ati. Pikiran. Itu jadi patungkaki ni istighfar iyaro, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyaro timutta idi manenna, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro. Aja mo takkada astagfirullah, astagfirullah. Aja na, aja na. De to na parellu lai galecce timu ko idi lai gado sata. Ya takkada astagfirullah mamadaini itu. Iya. Apa makanya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Taala tau malalisue toba. Sibawa tau napoji paccingi alena. Iyanaro istighfar pembersihan diri. Iya. Ko purani baca astagfirullah, astagfirullah, kemudian kuatkan hati dengan membaca la ilaha illallah. Itu kan ya tu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya, ko meloki pake sikirina pattareka, okkui posi e yala ni getta la yase. La ilaha illallah. Pertama kuati. Dari kiri ke kanan. Kato la ilaha illallah. Nah, idi mani. Pattareka mi pake iyaro. Iyana tu nang karate la ilaha illallah. Pak na pertama ilaleng. Ya, la ilaha illallah. Yang pertama. Engka apa tu rate-rate bami la ilaha illallah lain. Itu. Tapi de namarigaga. Pak engka memang to haddesanna, makkeda sahabatna Nabitta massikkiri pada ajuni rianging. Pada aju iriang, maka je kongka aju nai riangi, maccenne-cenne to. Haddesanna itu tu. Sahabat Nabi berzikir seperti pohon yang diterpa angin. Maka je kongka aju naleppoangi, maccenne-cenne mako. Iyana tu nangka tau massikkiri, de aja tapasalai, kami to haddesanna. Tapi itu karena menikmati zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, yo puidi, de rissang apa de rulle dalami, ya, tuli makkeda, bukan diatur rati. Kita makkiro, ndak usah disalahkan, karena memang ada hadisnya. Angka iya meto tu ko manu tau nasaddi manyameng, pada mitu Pak Dandu, iya namanyameng nasaddi po. Wah, iya to nalai nyameng, tappa kete nala joge, tappa menre-menre aja, po, apa cende-cende, makko mati itu tau menikmati zikir itu. Kenikmatan. Dia aja natasalahkan. Apa eko tau nacecca dandu siba tau napoji ciddi menre-menre aja na ciddi matili-tili bami tu napessa do cina mapammalinga bawang. Makko mati itu tau massikkiri. Terbiasa dengan zikir. Kita coba gare latih tengah benni massikkiri ki sendiri itu bagus sekali. Iya, aja mo taladdai makkeda ya, de to kana malasa na bali bola. Pak mega toje tu tokong kadece yaki buat apa makaleleang. Nah, iya. Ya, itu penting saya wasiatkan. Perbanyak ibadah. Pak, hukum itu, Pak, Bu. Iyaro dosa de napaja tama. De napaja tama. Makanya ko to memang tinro, paling makanja tu istighfar ki, ko tu nappa baca la ilaha illallah, gangka tadde paringerang. Insyaallah. Apa iya tu tau matinro itu akkalebarakanna ladde tau matewe. Pak, makanya Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinro massilessureng sibawa mateangengnge. Nah, Pak, iya tu tau matinro, Pak, de nisseng alena katulu-tulu ko de naoto. Kega tau matinro misseng alena katulu-tulu ko depa naoto. Degaga moto pitu nappa nisseng alena kada katulu-tului. Makkoto tu tau tuwe, Pak, iya panissengi pahalana matu ko mate. Iya. De tu missengi pahala makkokkoe. Mate pi matu nappa nisseng. Nangka ustaz makkeda widi na tau pita pala tau matado tau kapau-pauna itu. Iya. Jadi kecuali nurnya yang bisa dilihat itu ada. Pak, engka ya guru onroi magguru, Pak, nisseng. Ada beberapa ulama itu yang tahu. Termasuk gurutta Habib Pong Makkah itu ulama kasyaf. Iya, itu ulama, termasuk ulama kasyaf itu. Jadi banyak guru-guru kita itu yang telaten dengan zikir itu dibukakan oleh Allah. Aja. Itu di naisseng, deni aku tenang, kita panisseng itu kemana makan makke. Karena itu sudah terkoneksi batinnya. Iya. Pada je kongka, pada idi. Nah, iya tu kamu di padi sangat tu nangka tau titi-titi tu lima ngiri, maka demi si aja minrangi. Na pairissa kada kesatian, me siatu minrang are siatu. Tapairissa, makko mati tu. Nappai engka metto tu to matappa-tappa proposal. Nappai talo ko boleh kadare siatu benin rengka siatu. Nisseng na, na isseng modele na mi nisseng ulama di dalam agama pun begitu. Nisseng, iya tu ampai Nabitta engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makessing?" Makke Nabitta, "Sholat subuh tepat pada waktunya." Pak, nisseng Nabitta kada tette 7 pena sempajang subuh itu. Nisseng, karena Nabi tahu. Pole sisi di silalona madde yona, kasi makkutana, "Amala aga kaminang makessing ya Rasulullah?" Makke Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu loko keluargamu, kasih sayang kepada istrimu." Pak, nisseng Nabitta kada dena paja naceri bainena sossoye. Itu. Ya, pole sisi dia amala aga kaminang makessing, makke Nabitta, "Bersedekahlah." Pak, nisseng Nabitta tau sekke iye. Nakakkang ulunna nasaba, "Iya rumah kerejjingi jama." Jadi, iya tu nakkeda tau panrita, kega amala kenna makessing, makkeda sappai kega kaminang marejji mujama. Itulah amal yang terbaik. Jadi, pacecerengnge manahan emosi. Itu amal yang paling baik. Iya, di tau masekke e, amal yang paling baik massidekka. Pak, tau tu ko tau sekke isuro massidekka, oh, de nasiapa aja natangnga duina. Iteppu siatu nasaba ko masigi de namelo ko salai. Iya ko 10 sabbu dan sumbangan, iteppu 5 sabbu tappalala matanna nasaba, we, 10 sabbu wa berena. Tappa makko tu. Magi na de, tau sekke iya tu. Massumbang napassami. Iya na ke panitia ini, panitia masigi ko katau manenna makkeda 100 sabbu nama sumbang. De na 10 sabbu. Tau keddi iya tu aja. Jadi dari situ sebenarnya kita bisa mengetahui. Makanya ini saya wasiatkan. Makanya nanti di bulan Muharram ini, Pak, de namarigaga loki mabbalanca to. Pak, melli mana teko tu. Nasaba kuncinya sebenarnya kan di situ. Engka uruntu, engka biasa kitta-kitta biccu ro baca, ini yang terakhir. Sudah sampai. Kitta-kitta biccu baca. Magi to matotta riolo nelli passerring. Sebenarnya kan sennongeng meje ko melo yala tapaulna to makkeda passero, sero, sero ya mala madecengnge, attappiengngi pangkaukemmu majae, muabbiangngi mutaro makanjae kan memasuki tahun berikutnya to. Tapi engka biasa uruntu makkeda, iyaro magi nelli passerring tauwe, magi nelli passero, sitongenna ero passerringnge nelli, de napake masserring. De napake. Di hikmah itu, nasuro taro ko pintue. Napangolo yase i, de napake masserring. Karena gattumi ko sampinna pintue, tapi iya ko wenni nagilingi, naponreawai anunna, naponreasei gemme'na. Ko passerring didi naponreasei anunna, didinna, naponreawai tu pabbanna. Magai, menurut penjelasanna koro makkeda, iya ko engka tau pasanre iya tu passerringnge de nakennai paremma tekko tu bola. Ko engka panga memenre, nappai napujja ade, nappai sedding tekko tu ilaleng. Nah, iya tu nala sima tu. Tapi yang dibeli pada mia tu pattapie. Iya ko engka anak nasubbu kalimpau. Iyanaro pattapie tellie 10 Muharram tabampa. Baca Qul A'udzu Birabbin Nas bisa juga ayat kursi. Mubba iya tu. Pa engka tu jingnge natongko iya tu nanae na de nulle mita, le nasubui. Makitu, iya natu ipake. Iyaro passero, iya matu tu napake te, nataro ko bempana. Tapi de napacuru'mi. De naleggai, napacuru'mi. Paddissengeng salamaneng mi ero, naruntu ite makkeda, iya nengka tau pacurui passero okko bempana, de nanre paremma itu te ko tu bola. Ko naparemmaki te de namenanre. Ketu baca-bacana te, iya tu nakkatenni mi liri, nappa nalekkassi, nabaca iya tu engka tu paddoangenna, aja na paggurung ero. Paddoangenna natinro maneng te siddi bola. Iyanatu napake Nabitta wettunna melo jokka, wettunna pale kadapureng, kessi nala namporengngi na matinro maneng tauwe, matinro maneng kan namporengngi na de na nakedo. Iyanaro doanna iyaro kadaga nabaca Nabitta wettunna naddempareng ero. Anu na matinro maneng te engka lolongeng iyatu. Tapi de nia pagguruangeng iyaro. Itu, Pak aja na, Pak iya ko pangeng runtu makkeda guru teppo. Nah, iya mi ko marussa ni te mammusu ni maga na iya tu dari napake tauwe. Biasa Pak Kahar Musakkar katanya itu pake itu. Ya begitu. Jadi engka kessi baca. Sipolo sebenarnya engka tu di pakeang ogi, engka ko tu nala. Iya tu kepa 40. Ada sepotong di situ diambil. Jadi pake, tapi aja na tak guru ero. Ande tu ga parelluna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah yang dari Ustaz Muhammad Yusuf Sesi. Dan ternyata ada kegunanya dan harus diterapkan. Demikianlah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.